Mahatma Gandhi ke Hemantikang Amang Narendra Modi pen ke Pacunjia Pan ke Bor-i. Ration card akimi kironji amen pen Babu Singh be inut pen sikasuri sia tangka kirung. KKTCA ahin pen karbikai tirim kang duk ajai mek dengji. Kardom Pini prime time aberta kethanabang nilisami villain rong parpi nonar juikta bertang ton pen Gandhi Sankalpa Yatra along Wangra akimi Bharat pinchong lonang pathe PN Ponsi ingdeng bharoi sirapokep Mahatma Gandhi amhang kethek talondun Mahatma Gandhi amhang kethek pen piningan bharoi sirapokep aningkan kechoklo nasi Mahatma Gandhi ke Hemantikang amang Narendra Modi pen aja kapapleng PG phansi labangso yatra frechiklo ni phai grip hopen pangchengsi ni phai thomkep an pajut pon poputa Karbi Anglong Autonomous Council EM MLA EM atumpen lamthe ke jai hut ningje patumi trainee phai inquiry ni anikang sampor phai isi pen yatra pangcheng ponsi HDP bazar akeng pen dam HDP pathua klaman pale pen mai ke do dam along mai ke chepehem phu bokajan block mandal chunbang lakhiram rongpi mai charipon mai along ke ongdung arat chetong dun rinti aluhi alam thelong jasemet CEM anparta MLA barim Bidya Singh Ingleng pen ke jai pon ke plastic pen pirthe phan pater piklo lapen ke ningkan suri siapi jingjir je apotsi lake munit lapen jon tu phantha pheri meme anpen apotsi ilitum akampe dunang nepu alamthe rat angnu jai lasolong halapu retired IAS jai kathar ke plastic asonlo Karbi Anglong ke pater abanglo 6 schedule aposi chikronglo setame pini rat hek pronglo alangke episode ing tipi pinak lasi alangke asu angjir kachi ena banglo lapen 6 schedule kapaphuk abanglo lamning je chot abang chiplang nang ni bonta akam paklang nang ji puta jai katharapan arbokpon pini dipu lapen dongkamukam kelar phun komat ajoini non kidubom Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM tuliram ronghang ajoini lu puta rat angnu ningje adun thurup sing teron pen kaningje ke ape ri che phlok lapen kache song ke 6 schedule pangtang uni bonta pingdeng sumpot lun lam tomo chansi 6 schedule pangtang thekji pu ningje puthot adun thu MLA Dr. Numan Mumin kaningje ke sabka sat sabka vikas pu mang ponsi nilitum abang Putin akhai aphanta kelang kelana pon pahoman ji aphansi Narendra Modi akemang ateng kengkam chejorlo corruption ta non ke ing ar muchatlo puta ningje development ta pibomlo towar sitami bukajan lapen dilai anta mesen atowar longlo lapen meta lilaplo lapen non November achiklo angbong suri thom kep above ta ron thupo lapen development nang lipik helang puta ningje adun thu bangpli kepleng MP Horen Singh bepen alam thi kachuro borjan ahavara phan ongdung avot pen jokponsi alang phan MP ke pahayapot hemprek ke hang along chitupak nang po chisorsar kachibuhong lapen akahenu an chi unang po polam the enpon tema homas nak sing menai pulute homas long ke dom menit tum an jinglung pet ning siwet kan siklem nai rapen jingri pame siklem nai lalu pulute chun ang peke Jonal Festival rat jinglung si Jonal Festival tapachun ke inu ba halapu Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM tuliram ronghang pen kaning jepon ke Mahatma Gandhi kamatha son thot ilitum non violence atowarsi damnangji ajata chingwai chingsai pensi pachunangji bonta non ke hemprek nang ki pi atumaphan ington rong chibuhong rong pulote koson se hemprek nang ki pi popusi lamthe jai aprang aprang hemprek ke hange ime thang bong chisorsaret ime thang bong chuboy kudaret ime thang bong chechok chethaingaret lason hemprek ke hangke nang ni don mang le tum plong sok tuar tiaret nangji lahai kama thake Narendra Modi ke hai la se hongkor po etum jatra etum ke damnang lala Mahatma Gandhi ke mang ben pacheton se pini lahai etum ke klem don mang le tum kaduka ve alam thi inut pen inu jaidet api misen pensi labang somai pajut ponlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM MP MLA Speaker, Deputy Speaker, EM, MAC lapen kethe kedingatum chetong donsi RD dojot amai paman. Karbi khai tirim chikimu amai mate.
KKTCA pen patirpi kewangji phaikunia chiklo ni phaikre flipen krepho surihini rakre sirkep arni dipu Joysing Doloi Auditorium Hall along Mai Ing Niponsi K Longri Apartment Apran Kedam Anok Beatumapan Karbianglong Autonomous Council pen Tangka Check Bajirji Non Kewangji Phaikunia Chiklo ni Phai Krepli pen Krepho Arni Nini Apartment Panong Ponsi Dipuarong Supi Joysing Doloi Auditorium Hall along Karbi Khai Tirim Chikimo Amai Ahin pen Patir Piponsi Ingdeng Hini Apartment Karbi Khai Tirim Kangduk Ajaimek Kedeng Ponji Panchisik Ponlo Lasopu Thakpi ni Karbi Lamet Amai Ahem Tunalong Perangke Amai Phasi Laso Ajaimek Kedengji Alamthe Working President P Dili Pangdakpon Dili Sangho Kapang Dakpon Atengke Kedam Tang Arni Karbi Khai Longri Apartment Apranamui Kedam Anok Be Pimar Atum Akar Jong Ansose Mesen Pen Kedulong Verji Apan Kedam Tang Surihini Rakre Trok Aningkan Karbi Bhaktitom Trust Ahin Pen Kechengsi Apartment Tirim Kangduk Amai Dengponlo Laso Phi Tangka Maha Ahin Kadure Kedukok Ajoini Laso Jaimek Pardun Ron Pen Dengponlong Ledetlo Boy Pitseta Kedam Tang Surihini Rakre Nerkep Aningkan Karbi Lamet Amai Ahem Tunalong MP Horen Singh Beapan Maipu Lapen Francis Timung Apan Kongchun Bang Arpu Pek Ponsi Kitil Kluk Karbi Khai Tirim Chikimu Amai Sengponlo Non laso KKTCA ahin pen patir piponsi kewangji phaikuni ni phaikre plipen krep ho arni nini apartment Karbi Khai Tirim Kangduk Ajaimek dengpon popusi pherangke amailong dilie sanghu ningje Alangli kaningje thuke laso Ajaimek kedengalong CEM Tuliram Ronghang apan aluhi sarpo aman pen chupaponlo lapen lasot Tirim Kangduk Ajaimek kedengalong kedamtang charchim alam ki lapen khailong ri apartment kaprek atowar pen apran kedam abang pubang phi atum Ahem Masor Atuwapan Karbianglong Autonomous Council Pensikalak Popo Atangka Acek Pajirpon Popusi Halaso Ajai Mekedeng Arni Karbiara Toan Kachetudun Pejia Pansi Dilia Sanghu Perangke Amayalong Pen Chuning Rialamte Jepaklangpon Joysing Doloi Memorial Auditorium Hall Longsi Pedopon po kasi halabang swa Arni Tirim Kangduk Amay Alongsi Charchi Malong Karbi laban di masa kei kecarwo labang so along pran dam nangkok laban kita menuju bang pu bangki atum amen pen adonara topan tangka lakho autonomous council pen PG pu bang so kace cakalam te ledak cek kiron ponji polam tetame karbi mo autonomous council CM Tuliram Ronghang pen alam telong lo karbi ason ang dengan mualong kacesong pen perang kita menang tu pan akar jong rong me lapen hal bangso akar jong damesen kapacok dia pan labangso tirim kacing duk aparman dopo lasala bangso kidolong kacing hon ketekiri itu lapen kacing hon song break jam hampang kido anatum stame bang some long nangasi tong dun pen bang some nangasi tudun pen kapacun rab japan si pini la bang so kapangda kami mate presdo name biponiglo Dipu pen camera person Rosan Hanse pen Sarjip Kathar Karbianglong live Non malam sopan biar taing ton panik sena
Dihina Mopi Putot Birta Arju Pantu Sinang. Menmiji lem salong kedo dealer klem bangpu babu sing be ration card kavi atumapan card akimi nang isu pipopu arong parjudamsi bang inkoi sose adona hempen tangka suri sisi rungponlo. Labang solam ko an ahok kalikalang kapatini japan KSYC Kolonga Area Council atum lapen rathur paksi karjupatini damlo. Menmiji lem salong kedo dealer klem bangpu babu sing be ration card kavi atumapan card akimi nang isu pipopu arong parjudamsi bang inkoi sose adona hempen tangka suri sisi rungponlo. Labang solam ko an ahok kalikalang kapatini japan KSYC Kolonga Area Council atum lapen rathur paksi karjupatini damlo. Bonta Menmiji lem secretary ki puatengke akimia ration card ki pituji aphan ke nilitumpen hukum pipilang lapen babusing biaphan ke nitum poisa rungloi puke nilitumpen hukum pipilang pu lem salong kongchun bangabang ahok pet alam thanpa klarsi dilar babusing bipen kirung atangka an ke chewoi lapu pusi KSYC klembang pu lapen rata thengnu pachinidun. Anjota kali kido tang ration card atum amen ke chokche atubaphan amen kapachok je phan pura tangka sika pharu phokirung ke anam soong pusi ratatum niuri ponjo hegre muchot atum pen kopi koson engsai ponjima lake mu aporsi ethanpo mum chom tiron arong along preni phai inkoi pen inkorahini surihini ra krisir cap ni thoma baha ekal abhiyan sach katha hidipi Sriman Bhagavat Katha along maingni Karbi Anglong District Ekal Abhiyan Sach Katha Amaipu Amar Singh Bepen Maichari Ponsi Labangso Amailong Alir Acham Nangkipidun Kachetongdun Borjan Constituency Rongasar SGB Phangtritiron Lapen Kachirabdun Abang Sri Sar Et Terang Alang Litumsi Laso Srimad Bhagavat Katha Ingpuponlo Lapen Ekal Vidyalaya Along Klem Rapet Atum Acharya Lapen Acharyo Atumta Labangso Amailong Chirabdun Pen Arnamatumu Kethanabang Phi Amen Sami Junaki Rongphar PC Thanpon Bangso Amailong Bang Pharoi Sira Trok Sirkep Ra Trok Sose Amunit Atum Chetong Dunsi Ada Porphai Sirkep Ra Minit Plikep Ra Phopen Krihini An Mesen Pen Pajutpon Pidi Prime Time Aberta Bangke Lapan Sikang Ton Ikla Demit Thakme Kardom